Ai, bethau'n poethi yma nghanolfan Gneifio Meirion. Wan, da ni'n rawn gynderfynol ar gyfer y pencampwriaeth Cymru. Pwy fydd i lenni tybed? Wel, o ran y llinell yma, mae'r bechgyn yma i gyd wedi ennill yr wobr yma o'r blaen. Drychwch arnyn nhw i ddechrau ar un Alun Lloyd Jones wedi bod yn bencampwr Cymru. Y taw ardal Llangollen, Kevin Williams o Dynwaen wedyn, ddim yn bell o fan hyn, a wedyn Ian Jones ar y dri. Ian Jones wedi bod yn perfformio'n arbennig o dda yn ddiweddar, yn torri'r recordiau tra bod pawb arall allan yn Ffrainc efo Gareth Daniel. Gareth Lloyd Evans wedyn yn gynbencampwr hefyd ar stondin y rhif 4. Gareth Daniel o'n i'n cyfeirio to o'n fanna ar stondin rhif 5 ynta wedi bod ar trafferth cefn, ond a lot fawr i brofi ar hyn o bryd, swn i'n dweud, a mae wedi rhoi rhybudd i bawb sydd yma heddiw bod o yn ôl, a bod o yn ffit, a bod o'n iach. Ac wedyn, yn y pen draw, pencampwr y byd presennol, sef Richard Jones o Lyndyfrdwy, mae yna i gyd yn herio felly i fynd trwodd i rownd derfynol y gystadleuaeth agored yma, pencampwriaeth Cymru yn nes ymlaen. Felly, dim ond Cymru yn herio i gilydd yma'n hyn rwan, Alun Lloyd Jones mewn ar un, ond Richard Jones yn cael yn sylw ni rwan yn ta ar hyn o bryd ar y 8fed, allan o 10 oen yn y gorlan rwan. Mae bob peth wedi cyflymu'n eithriadol yma'n hyn rwan, ac ar yr un pryd dwi'n cael golwg sydyn ar y marc bwrdd a rhai o'r byrddau ac mae'r heini'n dal yn isel dros ben o dan yr 20 mae ar hyn o bryd, ac llawer iawn llai i bobl fel Richard Jones ar un ar hyn o bryd. Alun Lloyd Jones, marc bwrdd o yn 12, ar y stodiau hirio na ar hyn o bryd, yr amser yn bryn 6 munud 46, 8 oen wedi perfformio, wedi cneifio yn barod. Mae hynna'n eithriadol amser, mae pethau rili yn twmo yma'n hyn. Felly Gareth Lloyd Evans i mewn am oen arall trafod stodiau hirion ar yr ochr ddiwetha na fan hyn gan Alun Lloyd Jones yn cael hwyl ar ei 8 allan ar y bwrdd gan bawb. Blaw Gareth Lloyd Evans fan hyn ar 9. Mae Gareth Daniel ar 9fed hefyd dwi'n credu. Os nad i degfed erbyn Ian Jones sydd yn perfformio'n arbennig o dda hefyd. Richard Jones yn bwyllog ar ei 9fed ar hyn o bryd, ond dyma ni olwg ar Gareth Daniel. Mae'r boi ma'n ôl, mae'r boi ma'n berig. Ydi wir, lawr ar oen yna rwan, ac i mewn â fo ar gyfer y nesaf. Oes a un arall yn y gorlan? Oes mae yna. Dyna hi, Alun Mancini roi hwnna iddo fo, ond Ian Jones, dyma'r gŵr perig, fodd o'r oen cyta i lawr mewn o gwmpas yr 50 eiliad na. Mae nhw'n hedfan rwan, ac dyma fo Ian Jones yn gorffen hwnna. 1, 2, 3, lawr y twll gan Gareth Lloyd Evans, mae hwnna'n mynd i mewn â fo ar gyfer y nesaf. Un o fechgyn sy'n newydd nebo yn rhoi'r oen yna iddo fo. Ian Jones ydi hwn yn gorffen yr oen yna, a dyna fo, y botwm i lawr gan Ian Jones. Ian Jones oedd yn bygwth, Ian Jones wedi mynd â hir yn gyflymdra rhagorol